Hai, assalamualaikum guys. Perkenalkan, ini nama alatnya adalah Omicron Inhale Nebulizer. Maaf ya kalau salah pengucapan. Apa sih kegunaan alat Omicron ini? Jadi alat ini fungsinya untuk terapi bagi penderita gangguan di pernafasannya gitu guys. Biasanya kalau di dokter itu disarankan dengan nama diuap. Ini aku belinya di e-commerce ya guys. Jadi satu paket itu aku mendapatkan Tavomicron alat terapi pernafasan ultrasonik. Selain itu juga mendapatkan satu set corong dan chargernya, dan mendapatkan user manual. Untuk cara pemakaian alatnya nanti aku tulis ya, tolong dibaca di note ini ya guys. Langkah pertamanya aku kasih air mineral terlebih dahulu ya guys ke tempat ini ya, karena agar tidak rusak. Terus yang kedua, kita masukkan untuk air infus serta obat sesuai dengan pemakaian yang diinstruksikan dari dokter. Itu berdasarkan kalau untuk air infusnya 1 mili saja, kalau obatnya itu harus resep dokter dan itu harus dimasukkan semua ya. Setelah kita masukkan obat dan alat infusnya jadi satu, kita mulai kasih selang untuk alat pernafasannya. Kita dapat 3 corong ya guys, tapi aku pakai corong yang besar aja ini ya. Langsung kita masukkan aja, jadinya seperti ini. Setelah siap, kita jangan lupa untuk menyiapkan colokannya yang kita tancapkan ke aliran listrik agar alatnya bisa berfungsi seperti yang digambar. Nah, ini sudah bisa dipakai dan uapnya sudah keluar. Kita bisa memakainya sekitar 20 menit gitu guys.